Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Gino, nga iti agdama kat adda ijay Italy. Maminsan pa'y papagayam nga income kidawan nga i-like, i-follow, kan i-share yu ti Ferds Caballero Facebook page. Kastamoton nga i-share kan ag-comment kayo iti Ferds Caballero YouTube channel, tapno kanayon nga updated kayo kadagiti baro nga uploads tayo. Happy listening kadagiti gagayam tayo dita Navy Base, Baguio City, ada Calix, Bernie, Ador, kan Berting. Velasquez family from Imelda Velasquez. Pamilyak dito'y Nueva Ecija from Alvin Ambrosio. Shout out kada Rex Rapisura, Leticia Estoque, Roda M. Ramos, Susana Dadulia, ken Jasmine Rivera. Team Lunot ti Calamba Laguna, Isoda Amman, Bintong Junjun, Onad, Epe, Tupper, Galupo, Jello, Jack, Digos, Mumo, kastamat da Jonathan, Joseph, JR, JJ, Quarog Joed from George Pastor ti Ilagan, Isabela. Tatang Herman Ayon-Ayon ti San Clemente Magsingal, Ilocos Sur from Shamie Rose Ayon-Ayon ti Andura, Europe. Gumtang family ti Viga Angadanan, Isabela from Maylin, Gumtang.
Alonso Malyaga tanya sa family ti Alakapan ken Esther Malyaga Domingo ti Sitaga Ballesteros. From Cuse Malyaga Alamo ti Kaagaman Apari West, Cagayan Valley. Happy birthday kada Ador Manangan ken Junjun Manangan from Yara Asiana Manangan. Happy birthday Marvin Sanchez Tinalvo Ilocos Sur from Christopher Dulyesin. JV Kasay from Jean Kasay. Happy birthday Debet Nieveras Tinalvo Sur Luna La Union from Nida Nieveras. Shout out kada Naida Butay, Crisal Naldo, Felix Las Marias, Jenny Lynn, Mylene Bakay kan Aida Garcia. Gutierrez Galamgam Bautista Lagmay kan Pascual family, Timinusikwan Mantakdang San Quintin Pangasinan from Ivy Gutierrez. Makablaawan pa ti Talana kan Makanan family from J. Lord Talana, ti Daragutan West San Mariano Isabela. Luis Gonzales ti Barangay Nagbakalan Ramon Isabela from Resi Takmo Aliado. Gani Matusalem Kagawad Felix Fernandez, Manong Hill Limon ti Kamalanyogan Cagayan. Kastamot na Jenilyn Kimberly kan Lady Len ti Sitio Corpus, Barukbok Isabela from Nelia ti Dubai. Shout out kada Gina Abubo, Maymay Hernandez, Bene Marapakon, Merlo Cabang ti Malasiki Pangasinan from John Mark Cabang. Romeo Viloria from Kazi Pinagpala. Inang Evelyn Kantatang Gilbert ti Turo Drena Mercedes Isabela from Ryan ti Ontario, Canada. Makablaawan pa'y Dabani Jonel Papangko, kastamo ti Daraway family, Manang Amy Duca family, Mamangken Kabsat ko from Marjorie Doka. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Gino. Dear Manang Emmy, naibag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Gino, kat itiagdama adaak dito'y Italy. May saakmet kadagiti ribo-ribo amang tartarabay iti programa yo. Kas may sa nga OFW, daytoy a programa ti maysa kadagiti pagliwliwaak. Nang runa numang mangagak dagiti agduduma apadas, dagiti kas kanyak nga OFW, nga ingkay ikan biyag babaan daytoy programa yo. Adda naliday, addamat naragsak. Katunggal makangagak kadagiti naliday akapadasan, kasla marikrik nakmeten ti marikrik nada, nang runa kat agpapada kami nga OFW. Adamot padas kumanang ngam saan ama inaig daytoy iti kina OFW. No di kat padas ko daytoy idi ubingak paylaeng. Anak-nak ni nanang iti kinabalasang, kat pulos nga awan na amwak maipapan iti kinatao ti amak. Ni nanang kandagiti dadakkel na ti kadkadwak, bayat ti panagdakkel ko. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Lola, rabiin nga maapingawan pa ni nanang. Magano nag-overtime manan iti trabaho na pok. Amumot ni nanang maun. Sayangan na amin nga oras nga aglabas. Kaasimot ni nanang, mabambanog akanayin iti trabaho na. Noadda ko matatang ko, di saan ko mga nakakaasin ni nanang nga agtrabaho. Apay akala at manan analagip mo ti amam apok. Kasano lola, dagiti dadto makadalak, at natatang nang agtrabaho para kadakwada. Saan ani nanang da? Apok. Ni nanang da, at dalang iti balay da. Sana kas kanyak, kanayon nga awan ni nanang, tay sukot nga rin trabaho. Ayan nga min ti amak, lola. Apok, saanan aday tati pakaburiburam. Tinapatag, ada ni nanang mo amang ipapay amin nakasapulam, nga uray agmay-may salaang amang isaksakan ken ka. Sa bagay, lola, pudno ti kunayo, nga masyanak namin na talaga kan ni nanang,
Tunggal makitkita ka kanayon anabannog no agaw awit dito'y balay. Kasla na patag unay ti pagsarsaritaan yung agapong itay bakay. Kasano, padpadaanan di apom ni Lena. Amom mo ta sana makaidna no di na mapasang puti inana. Kahit naimbag man, tas imrekan iti silid na. Tako nakadatan ti manguray kaninanang na. Adapay klase na inton bigat, saan ababalin ngagpuyat. Awan mat bakay. Kasta unay ti panangipatagnakan ni nanang na. Sa bagay, di ta mababalaw tayo sulaeng nga rin tinabangunan na malaksid ka na ta. Naku namon lakay, may sapay dayta. Ay, nalagip naman ng ti amana. Ayan na kanong amen. Rumbang ko makano nga iso ti agtrab-trabaho para kadakwada. Saan ati inana? Ay, daytan di pagbut-but ngak bakay. Adan na kam di apo ko ta. Mangrugin nga agimtuaw da may papan iti amana. Ikat makaamumutan ani Lena amang ipudno iti amin. Nariigat adat ati paggapuan na. Jak lakit di kayat ti makibiyang, may papan iti da itaba naglakay. Naladaw kamot anagawid idirabi anak kaw. Inuroray na kajay anak mo. Nagkita kami ngamin iti gayam ko abalikbayan, tatang. Medyo naimasan mi tinagis istorya. Di mi motan na puutan ti oras. Kastaya. Kat kumusta ngay mat dayjay agayim mo? Nasaya at mo't, tatang. Naimbag nga rod ta nakabakasyon. Nasaya at matatap no nagkita kayo manan. Wan nga rod, tatang. Alalo ko yan nga rod amapan mo ti Italy. Iti ayan ti trabaho na. Iso ka no ti makaamo amang tulong kanya. Wan, tatang. Kasla kayat ko ti Jaya na. Dumakdakkel nga minan ti apo ko yo. Kayat ko mga isaganaan ti masakbayan na. Kabaalam apanawan ti anak mo. Kapilitan, tatang. Taparakan kwa namot laang dahi nga aramidag. Kan sa anak unay ngagdanag. Tada kayo mo't kaninanang amang kita kan kwa na. Sa bagay. Katadakan ka dahi ta anak ko. Panunutom anaimbag. Kan isaganam ti anak mo no kas pangarigan ta desidido kan amapan agtrabaho ija balasiw taaw. Kung maibagakan ka. Anya ka di dayta nanang? Dumakdakkel kan. Manula tawanan ti palabasan. Agkolehiyo kanton. Mabayat pa dayta nanang? Nabiit nga aglabas ti aldaw anak ko. Iso kayat ko nga isagana dayta apanawan. Kayat ko agtultuloy nga ada nakasagana apagadal mo. Isa na panunot ko ti mapan agtrabaho iji abroad. Ha? Ije adayo nanang? Panawan nak? Kasano akong ngay?
Adamot na lolo kan lolam amang taripato kan ka. Kan kanayon kantong awagan no adda akton ijay. Anyamat tan, awan na nga raw dan tatang ko, awan kan tumanan nanang. San abale, tama panaklaang matagtrabaho. Di mo kadi kayat nga amin akayat mo kat maipaay kuntukan ka? Sikati-kayat ko nanang. Apay nga minyawan tatang ko. Di saan ka kumanama pa nagtrabaho iti adayo? Anak, saan mo na panunutan ti amam? Sipod kinaubing mo, da kami kada lolo kan lolam tinakadenden nam sana ya. Apay, kurang kami kadipay aparakan ka? Saan mat ka tinanang? Na may mayat ko mano at damot tatang ko. Di makalak nga awan na bangunak nga amama ng Emmy. Ni nanang tinagisaksakad kanyak kadwa na dalolo kan lolak. Nakitak no kasano ti panagsakripisyo ni nanang. Iso akakaasyak launay. Kadagiti gundaway amalagip ko ti amak nang runa ideaddan nakam ko. Pulos nga awan imbuksilan ti inak maipapan iti amak manang Emmy. Iso ang nagtalinaed aburbur siya ti amin kanyak maipapan iti amak. Gaputa kayat ti inak nga isagana ti masakbayak napan nagtrabaho iti sabali a pagilyan. Dalolo ken lolak nga rod tinang tartaripato kanyak kabayatan nga agtrab-trabaho ti inak ijay balasiw taaw. Apok, nakasaritam ka din ni nanang mo. Wen lola, imawag kanya kidirabi. Hamangan ka nun nakaturog kayon, iso di na kayon inistorbo pay. Kat, kumusta ngay ni nanang mo ijayan na? Mayat ka no mat lola. Nasimpat ka na dagiti amo na, kan saan unay amalidayan, tadamot ti gagayim na kakadwa na ijay. Ay, nasaya at nga rudahan o nakasaritam. Tapno saan ka man na mailiw kan kwa na? Wen nga rod lola, naimbaglangan tada video call. Makit kita kakanahin ni nanang. Kaslad talang dito sibay ko. Apok, laglagi pam dagita sakripisyo ti inamparakan ka. Agadal ka na imbag, tapno masupapa ka mo tirigat na nga imadayo. Una pong, agadala ka na imbag. Tapno inton nakalpasa kon, mapanak to matitayan ni nanang, tagtrabaho ak tumot ijay. Mayat day ta nga arapa apo apok. Maragsakan lakit din ni nanang mo, no maamuan na day ta kapanunutam. Kumusta ka dita, anak ko? Nasayaat mat nanang. Iso na lang ta talaga maikawa ak anayadayo kada kayo. Ay, uray da kami mo't anak ko. Nang runa no makitkita mi amalmalday ni Gino. Nanang, makamo kayo namang linglinga iti apo ko yo. Talaga nasakit kan kuara ti yadayok. Masapul nga aramida para iti masakbayan na. Maawatan da ka, Lena. Naimbag nga rud tamasansan nga ag-video call kayo. Kanayon makitam di anak mo. Wan nga rod nanang. Oh, kumusta kayo mat kani tatang ay?
Ay, kasi ti sigod anak ko. Napigsa kami ipay, iso nga agawa am ti agtrabaho di tabanlasiw taaw. Basta jibilin ko, gatangan nyo amin ang masapsapol yo. An-anon tayo ti kwarta no damot agsakit kada kayo. No da masapol yo, di kay bumdeng amang ibaga kanyak. Ay na anak ko, sobra-sobra ti ipawpawit mo akwartame. Iso ajay daduma, iduldulin ko. Tapno adda kautek no adda kayat agatangan di anak mo. Tapno saan akanayon a dumawat ken ka. Ay nananang, tunggal da maagag no adda kayat na, mapain mo't amang ibaga. Iso adda kayon ti makaammo no adda kayat na. Wen anak ko, di kagdanag. Di mo baybay antibagim dita. Laglagi pa nga da anak mo nga agururay ken ka dito'y Pilipinas. Itay pa matmatmatnyak day ta lalaki. Kasla kayat napay kititi makisarita kanyak. Asit kan na kon. Naimbangal daw mo, Barok. Kastamat kada kayo? Ada ka di masapol yo? Sika ka din ni Gino, ti anak ni Lena. Wen, apa na damag yo? Kan, apa ngam amuyo ni nanang ko? At ito kasalaysayan, Barok. Wen gayam, kayat ko ayam ammo ti bagik. Siyak gayam ni Teddy. Teddy? Mabalin ka din nga awisan nga agmerienda iti kantin nyo? No, adapan nakabalin na. Di kagdanag, Barok. Sana kadagas sa tao. Amok unay ti inam. Kat day tati kayat kong ilawlawag ken ka. Agyaman nakapinatgam ti awis ko, Barok. Sino kayo kadya talaga, tata? Amo ka narigat mo apatyan. Ngam kayat kong ibagakan ka. Asaan ka sabsabalikan niya? Ha? Anya ti kayat yung asawan? Siyak ti amam, Gino. Anya? Da kayo ti amak? Ang mga na nagkamali kayo lang, tata? Awan mo tinaibagbagan ni nanang nga da dito ti amak? Kan, awan na dakdakamat na maipapan kada kayo? Pakawanan nak, Gino. Nagbaso laki ti inam. Isungain niya dayo nakakanyak. Manipod nagsikog ti inam, aging gay tinaipas ngay ka. Awanin damag ko may papan kada kayo. Nag-resign namin iti trabaho na kat nagsubligayam diti lugaryo. Tata? Day tatipod na, Gino. Tapno nalawlawag ti amin. Kasaritam ni nanang mo. Tapno iso amis mo ti mangilawlawag ken ka iti amin. Naklaatak iti impod no ti lalaki anak ki amam mo ken nakisarita kanyak manang Emmy. Iso kano ti amak. Idi damo jak pulos patyen ti imbagana. Tamalaksid amas natataengan ti langana ngem ni nanang. Awan pulos na dakdakamat ti inak maipapan ken kuana.
Dakkel aburbur tsa kanyak day di anaamwak. Ngem iti sabali abangir, nakariknak iti ragsak, taka maudyanan na. Malawlawaganan tinabayagan akayat ko amaamuan, maipapan iti kinatao. Jak inlimod tinaamwak, impudno kadalolo kan lolak, ti maipapan iti amak. Impakaamu nga rod ni lolak kan ni nanang, ti impudno kadakwada. Hello, Lena, anak ko. Hello, Nanang. Apa niya imawag kayo? Ay na, pasensya ka, nunas nga ka. Adanas kan amaamuam. Anya day ta, Nanang? Anak, nagkita da jinaw kan ti amana. Ha? Napan ka no ti amana iti pagadalan na, kat inyam amu na ti bagina. Anya? Apa nga da di ta day ta lalaki? Kunak nagtaltalin na dan iti Amerika. Kadwa na ti asawa kan anak na. Ay, da ita ti jaka mo anak ko. Kalaat mo ta nagparang kalpasaan ti mano atawan. Di awanan pa in a lalaki. Apay ang nagparang pailaang dita. Kalpasan di panangalilaw na kanyak. Anak ko, Iso di makagapo. No apay ajak masungbatan ti anak ko. Tunggal ag saludsod maipapan iti amana. Amuyo mo ti amin, Nanang. Imbaga na anabayagan ang nagsina da iti asawa na. Taadakat nga rudan iti Amerika. Ngam saan matgayam? Iso alinibasak. Tadyak kayat ti agbalin akabit nga uray masikugak idin. amok day ta, anak. Ama ano ko raanak ti anak ko. Nung maamuan na ti makagapo anak isinak iti amana. Ay, awan mo't kit di tinaibaga na kanyak. Basta, imbaga ka no ti amana, asikalaangan ti mangilawlawag ken kwa na iti amin. Dimtangan ti pagbutbut nak Nanang. Di ka agdanag anak ko. Adan nakam ti anak mo. Kas makita ka, tawan mo ti sakit tinakam na ken ka. Kasanon, no kayat na ti makisiningad iti amana. Awan maaramidam, Lena. Amana day jay. Kat awan nga rud maaramidam. No kayat na abigbigan ti amana. Pasensya kayo na naistorbo kayo. Saan, Gino? Talaga nga inururay ko dahi ti agundaway. Nakapagsarita kami kaninanang kat impodno na ti amin kanyak. Di maipapan kada kayo, kanti pamilyayo. Pakawanin nak, Gino. Talaga nga inayat ko ti inam. Iso ang nagulbudak kan kuwana. Ngam, idi masikugan. Kat naamuan ng dagpaiso. Kalaat mata na saanan ang nagpakita pa'y kanyak. Binirok kayo idi. Ngam, idaawanan tinamnama ang makita kayo pa'y. Napanak ko ni sa Amerika. Naimbag na pinalumusan na kayo ngayon may dito Pilipinas. Pimusay ang taasawak, Gino. Naipudnukmutan iti anak ko ti maipapankan ka. Kada kayo kaninanang mo. Kat magagaran unay ti kabsat mo ang makakita kan ka. Inaklonan nga nakabsat na. Kat kasta ka kumamit kan kuwana. Tata, Papa, kunam kuman, Gino. Sapay kumahata mapakawan na anak. Kat ikan na kami iti gundaway iti kabsat mo amang sulnit kadag iti amin ang nagkurangan mi kan ka. agyamanak. Papa, kinapodno na. Iti damo pailangan nakita kayo. Katimpodno yada kayo ti amak. At dan na isang sangayan na nariknak. Amok latan na saan kayo nga agululbod. Amok ada kayo ti amak. Agyaman anak ko. Kat namnamag kasan lang aday titigundaway a panagkita ta.
Nam na mga makabayatan ti kaadak dito'y Pilipinas. Kanayon tang agkita. Kat sapay ko tadtan tugon daway ang makapagsarita kami kan ni Lena. Tapno makadawat akmat iti pamakawan iti inam, anak ko. Awan mo ti makita kadakas na iti kayat mo nga aramidan, apo. Lola? Ngamnay, ininayadam laang nga ipakaamo ka ni nanang mo ti maipapan iti amam, ha? Un Lola, jakmut keta maklat ni nanang. Kang runaan na, jak keta guraan naktinak. Apok, Iso adi kagdanag Lola. Ika gumakin inutan nga ibagakan ni nanang. Into nagsarita kami. Ngamin, kaya't kumot ti makisiningad iti amak. Hello, nanang. Hello, Gino anak. Kumusta ka? Okay ka kadilaan? Wan nanang, di kay matanagan. Sapay ko tadi ka gumurgura kanya ka anak ko. Saan to apulos nanang? Pilibak pa yung arod kada kayo kapit inaramid yo. Amo ka di yung nagayatan tinapasamak. Kat day tatikit-kidawan kan ka ni papay ti pamakawan. Anak, Sapay ko dumtang to ti gundaway ang makapagsarita kayo adwa. Mariknak mo't analaos ti pa nagbabawi ni papa. Kapoy tinaaramid na kada kayo. Kat kidawag kumasaan da kapawilan na makisiningid ka ni papa, nanang. uwan anak ko. Karbangam day takas anak. Kat karbangan namat kas amam. Amo ka day tuyan tinabayagan nga inarapaap mo anak ko. Di may isang aldaw, kat madan na amutan ti amam. Asaan mo anaam mo iti naunday a panawan. Lading itak tinapasama kiti asawa na. Kat pagyama anak mo ti panangaklon kan ka ti kapsat mo. Nasingpot ti kapsat ko, nanang. Kanayon naknaawagan kan kamustahan. Uray ni papa. Manipod nagsubli ni di Amerika. Kanayon nga umawag kanyak. Ala, agawa am ti makalpas adagos iti panagadal mo anak ko. Tapno ad-adon to ti gundaway nga agkikita kayo nga aga-ama. Ikarik nga agturpusak, nanang. Day talang ti mabaling ko nga isagot kada kayo. Gapo iti panang padakkel yu kanyak ngagmaymaysa. Kastamutan kada lolo kan lola. Gapo iti anos da nang tartaripato kanyak. Manipod na pan kayo nagtrabaho di ta Italy. Kaya't kumati mapanditayan nyo, nanang. Uwan anak ko. Apaman na makaturpos ka, ikagumaan ta ti amin. Tapno sumarunukan tumatan dito'y ayan ko. Agyaman ak, nanang. Nagtalok kayo ngayon na. Ipatpatag ka unay, nanang.
Nupay tijak ni namnama na pasamak man ng Emmy. Pagteng anang muli iti kinataok. Pasamak ana magbalin kanyak ana tibtibker amang saranget kadagiti saan anam namaan adawol tibiyag. Banag a kinabaelak met amin. Saan mi man akinid daw, nagdisnudo kami latan. Ngam tijak pulos ni namnama, isu ti inot apan nakaamamok iti amak manang. No pay kasta, inka gumaak tinagbalin anatured. Idilaeng met anaduktalak nga adda pakapilawan ti amak. Ngam ti pagsayaatan na, uray adda pakapilawan na, saan na nga ingkan kano, kat nalawag ti kayat na mapasamak. Isubli na iti normal ti amin. Iti panagturpos ko iti kolehyo manang, napagasatan ak anakastrag adagos iti trabaho. Agingga iti inot ana isakad ko ti amin, kat nakagtengak mat dito'y Italy. Kat dito'y anakasarakak iti nasaya at atrabahok agpapanita. Agyamanak manang, to'y pagayam mo, Gino. Gino, pagayam ko, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Mamatiak nga iti nasaya at agalad mo, agbaligi ti anyaman apang panggapam nga aramiden. Magunod mo dagiti arapaap mo. Kat sapay lakuma, taagtali na ti kinasayaat mo a tao. Kat agbalin ka aparabor para iti sabali a tao. Alakastaan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.